The number you have dialed has been changed. We are here to the, ano tawag ito? Third island, fourth. Third. Third. Third island. Puro island, so. Ah! Aray ko! Ouches! Like this, like this, like this. We're so excited. Like this, like this, like this. Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my. The wave is angry. Oh my gosh! I'm so afraid because the One! Hala! Uy, sige na, naharani na kami. Waray pa kami pakakanan. One, one, two, three, go! Maricon is so very talented. Yes. And you know what? And you know what? The rain is coming. Guys, even though we're not So, me and Ash is the videographer. Because we are display. We are display. Oh my gosh. Hoy! It's raining! You know what? It's raining! One, two, three, go! One! Ano na? Wait, one, two, three, go! What's up, guys? Char. So, here we are again. Here we are again. We're walking. Ito, La Cocina. La Cocina de Marabon. As you can see, Maricon, me and Abigail only. Yes. Because Ashley and Andrea may, di namin So, So guys, we are near at La Cocina de Marabon. We're walking, obviously. It's almost here. Riding on a motorcycle because we are poor. We don't have enough money. Because we are poor. So guys, that's all. Please, please, let's come here. So, guys, how to eat banana? Like this. How to eat banana? How to open niya yan? How to open? Dapat todo na ito. Ano? It's delicious. Ano, mamata na kuya? Hi, kuya. Good morning. Good morning. Kuya, magba-vlog kami hin baligya. Para i-share la naman. How to open? How to open banana? Like this. And also like this. We like bananas. So guys, it's so delicious. Yes, and it's nice. It's nice to go here because the banana is free. Who give us banana? Thank you po. Tay, thank you for the banana. It's delicious because it's free. Yes. No. So, Maricon, we will eat the banana. So, Maricon, we will eat the banana. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. So, guys, sorry for my grammar because I'm not perfect. I'm not good in English. We're trying. But we're trying. Even though it's hard for us. It's hard to forget you. Ulol. So, How to open again? It's so delicious because it's free. There are a lot of bananas here. Kuya Ranel! Please come here. There's a lot of... Where are you, Kuya Ranel? As you can see, they also have bread. Bread and egg. Yeah. Also squash. Mark, the squash. Alright. Hold on. So, guys, we will go to their souvenirs. Let's go, Anne. Okay. Oh my God. So, guys. So, guys. So, guys, we got So now we're going to the souvenir area. Kuya, good afternoon. So, here we are again and again and again and again. Nadatnan namin si Kuya na gumagawa ng ano. We will speak in Tagalog because, Kuya, mahirap ganito paghimo na ano. Napira man ka oras it pag ano, ilang oras? Depende. Kaya sa ano. Ikaw la po ito na nagkukuha. It presyo gihap na, depende gihap ha ano. Mga sweldo. Basta kamukha ko, 250. 250? Ah, magkanamukha mo? Ano, eh, sa ganun, magkano liwat na mga 300 hats. Bag, kuya. Ano, bag, magkano? Ah, depende klase niya. Sige din ni kuya. 50. Marami dito, maraming pumupunta dito, kuya, para bumili ng mga, ano, ng mga souvenir niyo. Pero may-ada namon display nini, marami. May-ada namon kada Biyernes display. So, tinayugon ko ka, naubos dayon. Diri, diri. Basta-basta. Depende nit ano. Kanan La Cocina ini, di ba, kuya? Diri. Part la ini it La Cocina. Cocina, pero, so, La Kusina kasi diri tindahan niya. Kuan, farm. Farm, yeah. Tapos, ini nga mga tindahan kanan Marapat Federation ini. Miyembro ako. May-ada ko la kalugaringon item. Tamo kanan federation, vegetables man kanan farm. At, ako siya, naghimo ko nito, mga sobrang. Samtang nagbabantay it am tindahan dida, naghimo hin mga okay. Pero part la gihap ini hiya. So, it iyo income, dako man tiya na. Dako, dako. Diri man kasi permanente may nakakadi, ano, para pumalit. Hindi kasi, diri kuan, pwesto talaga. Kuan ini, baga imbang ko lang ba, display. Nadayo man kami mga, kuan, mga, tawag ito, mga tabuan. Daan doon namin daan. Daan doon. Paborito amon kuan, federation. So, guys, please come. Kung makikita niyo yung ano nila, napakaganda. Made of? Made of, ano, coconut shell. Ashtray, right? Ashtray. Sa mga gusto bumili ng mga souvenir, pumunta lang kayo dito. Medyo kaya naman sa bulsa. Kasi meron, ano, merong, ano, 150. Their keychain is just 20 pesos, right? Right, kuya? 20 pesos. Pesos. And this is eco-friendly because this is made of plastic. Coffee. Recyclable material. Yes. Yes, recyclable materials. This is coffee sachet. Yes. So, it's nice. I want to buy, Kuya, but I don't have Kuya, money. Ano ini? Because we are poor again. Abaka. Ah, so this is made of Abaka. Abaka. From abaka. Abaka. And this is the abaka, coconut shell. Hindi ka na niya mahal. Okay lang. Oh my God. So, guys, without further ado, so if you like their souvenirs, just come here. Just come here. And buy the souvenir. So cute. Like me. Pwede naman, ano man, they have bang, In Tagalog, alkansya. Alkansya. We don't know how to translate. It's nice, guys. Yes. Made of So, yes. Yes. Kuan, bagol bang. Coco bang. Bagol bang. Coconut shell bang. So, that's all, guys, for, ano. Kuya, thank you for the information. Yes. We hope that sana maraming bumili sa mga ano niyo, sa mga souvenir niyo. Thank you. I love you. Gusto namin yung mga ano, yung mga souvenir. Final song. We gon' make the perfect sound. But when you're gone, the music goes. I lose my rhythm, lose my soul. So leave me out before you see the night is over. I want you to know we gotta carry on. Don't let this be our final song. song. Guys, we are here in Marine Park! Charot! Oh my God, shit! Don't let this be our final song. But it's rocky, rocky white sand. So, it has clear, clear water. And beautiful. We gon' make the perfect sound. But when you're gone, the music go, oh, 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 oh. I lose my rhythm, lose my soul, oh, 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 oh. So hear me out before you say the night is over. I want you to know that we can carry on. So don't let this be our final song. So guys, we will end our vlog because we're tired.